Malä, malä. Malä ji̱ Facebook. Cä bɛ rɛy gua̱ndun ti naan cä kɛ accident. Ɛn canɛ bak mal kä America. Kä canɛ bɛ thiaŋ mal wi̱i̱ ti te gööl tɔ cɛ kɛ Africa. Ɛn cä bɛ rɛc cɛ ŋi̱i̱ kɛ jiɛ lɔc mi di̱i̱t. Jɛn my first time kɛ bä ruac kä live video kä ci lɔcdä jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mɛ tëë dee go̱r bä dee lat kɛ ruac ci cä lat kanɛ lat. Kɛ ci lɔcdä jiɛk. Ɛn tɛmɛ cä ku ben kä live. Ba kä live kɛ cä ŋa̱c ti diaal cikɛ duth jiɛkä. Kä thilɛ ram bi blame. Cɛn bä kɛ bä na ben blame. Kä cɛn bä kɛ bä lɛ ben gak ɛ gak ɛ caŋ yɛ ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ duth thi̱n already. Kä gua̱n tɛɛr bä mi cɛ rɔɔdɛ loc bä la ɣöö gua̱n tɛɛr. La cua ŋi̱i̱c ni jɛ ram mɔ ca enemy du. Mëë jɛn bä ŋɛɛ jɛ bä i̱ ram mɔ yɛ enemy dä. Ba kä live video. Kɛ bä ben ruac. Kä bä ben lim. Duŋdä liɛm kä live video. Ci kɔn a ŋa̱c i̱ ci ŋɔak diaal cikɛ wä jiɛkä cɛŋ i̱ dhɔran kɔn gaat ki̱r in di̱t. Ala dhɔran kɔn i̱ ri cial i̱ Gaa-jaak. Kɛ ko̱r i̱ caŋ i̱ dan i̱ ci rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Kä thiäŋ baar. Ɛn cäŋ i̱ cä ciötdä lat kɛ kui̱ kɛl. Right now bä ciötdä lat. Ro̱o̱lan kɔn Gaaguɔ̱ŋ. Amäni thiäŋ kärɛw. Thiäŋ kärɛw la thiäŋ jak ciɛɛr. Tin thiäŋ ciɛɛr nä dɛn thiäŋ ciɛɛr taar. Ɛ wä kä ciɛɛr nä dɛn thiäŋ baar. Bɛ go̱r bä rɔ, bä ciötdä lat yɛ. Yɛn diaal, bi yɛn diaal ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö mɛ ba kä live video. Bä rɔ bi la̱t yɛ yɛn diaal. Kä bɛ ben go̱o̱rä kä yɛ. Bɛ go̱o̱r kä yɛ. Bɛ la̱t yɛ. Kɛ nhiam. Ciötdä ca lɛ nyakɔdä cuɔl in thɔa. Kɛnɛ i̱ di ca lɛ cieŋ ca̱a̱ny. Ciötdä mɛn dɔ̱diɛn ca lɛ man Nyakim Kuëth Maluɔth. Kɛnɛ i̱ ti cial i̱ Cië Waw. Ciötdä mɛn dɔ̱diɛn ca lɛ nyakɔr i̱ Nyan Juɔ̱ny Nyaduet Jäny. Kɛnɛ i̱ ti cial i̱ Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r. Kɛnɛ i̱ ti cial i̱ Ciɛn Kiɛɛr. Ciötdä mɛn dɔ̱diɛn ca lɛ nyakɔr i̱ Nyan Juɔ̱ny Lat Jɔ̱ɔ̱r. Kä Thiäŋ Baar. Ala ɣöö kɛ kɛn ciötkä tin kɔn in cieŋ kä ca dapä. Ro̱l Gaaguɔ̱ŋ kä ro̱l Thiäŋ. Ala ɣöö diɛw jɛ rɛydan kɔn Gaaguɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ wat inyɛ ŋuan thi̱n. Bä ku ben kä mɛn go̱o̱rɛ bä lat. Ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk dhɔr mi tɔt. Ni di cɔal i̱ Thiäŋ Baar ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Cɛ tuɔɔk kɛ ko̱r mi te jal lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä puɔ̱nydä ciek ruacɛ. Ta̱a̱ kɛ jal lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Thiäŋ Baar kɛ nɛy ti tɔt ti nyiŋ ti̱i̱t. Cik mëë cä lat kɛ nɛy ti tɔt ti ci Kuoth kɛ cak dhɔriɛn in guɔ̱mɔ. Kɛ nɛy ti nyiŋ ti̱i̱t. Ɛ duŋ cɛ kula ɣöö cikɛ, ɛ duŋ kukɛ lɛ te kɛɛl. Kɛ ciɛ manindiɛn ni Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r guɔ̱mɛ. Dee kɛ ŋuan. Dee kɛ thok duëël kɛɛl dee kɛn ɛ luäŋ. Kä kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaaguɔ̱ŋ. Tin kulɛ di̱t ni kɛn. Cɛ kɛ ga̱a̱c nyiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ thok duëël kɛɛl, dɔ̱ŋ dee kɛn luäŋ dee kɛ pa̱r kɛ thok duëël kɛɛl mi cikɛ rɔɔdiɛn mat. Kɛ kɛ cu pa̱nykiɛn wi̱ni mi kuec kɛ lɔ̱ŋ. Kä gua̱a̱n ti kɛn thi̱n. Ɛ gua̱a̱ mi jiɛk ciɛ mëë cä la̱r yɛ rup. Kä thilɛ Nuäär mi thieekä kɛ dee thieeŋ ni kɛn. Kɛ ji̱ cieŋdan ni ciɛ riɛŋ ti ci gua̱n tɛ̈ran kulɛ pua̱t thi̱nɛ. Ala ɣöö ruac naaw kɛ ko̱r in nhiam mëë ca tɛɛr kä Da̱a̱c ɔ. Cɛ bä kä Pacim. Ci yɛn kɛ nɛn pua̱nykun kä live video. Mëë ti kɛn, mëë yiëëth kɛ kɛ na, ci kɛn yiëëth kɛ na lat di nɛn cia muni nɛn ni. Yiëëth kɛn kɛ muni kɛ na. Mɛ mec ti kɛl kɛɛl i̱ dee thi̱n. Cikɛ mec ti ro̱ŋ kä kɛ bä. Yiëëth kɛn kɛ muni kɛ na la ɣöö kɛ ɣa̱lɛ. Kɛ ko̱r yɛ pan kä jɛ. Ca kɛ luɔ̱ny ja̱a̱ŋ diaal, ca kɛ luɔ̱ny cɛyni diaal, kɛ pua̱ny kɔn, kɔn Gaa-jaak. Tin la gaat, tin la gaat Gaa-jaak, pua̱ny tin pua̱ny kɔn Gaa-jaak. Ca kɛ luɔ̱ny kɔn kulɛ wän ɣöö cɔɔl kärɔɔdiɛn kɛ di̱i̱ni. Ɛn ko̱r ɛmɔ, cɛ tekɛ ɣa̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Ci ji̱ buɔ̱nikiɛn yup pa̱k. Ci kɛn bä duel wal mi dee kɛ naŋ thi̱n gua̱n tɛɛrɛ dee duɔ̱p. Ci duŋdiɛn riap ɛn guɔ̱mɛ kɛ gaat kä ca nyɔk, ci kɛn nyɔk rial kɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ bi kɛn nyɔk ɛ kabar. Bikɛ duɔthkiɛn nɛn ti thi̱n, bi kɛn ɛ go̱r bikɛ wä tim, bi gua̱n tɛɛr ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ wä nyɔk ɛ tim ɛn gua̱ndan. But bum kɛ kä ti kɛn kɛɛl kɛ wi̱i̱wdiɛn yɛ la, lɛ na lɛr yɛ mɔ. Duni ɣöö dhɔr mi tɔt mi ca na ni ti ci lɛm thi̱n mɛth näk nɛnɛ la rɔɔda diwä. Ko̱r mɔ cikɛ rɔɔdiɛn duan thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy di nyɛ ŋuan cikɛ jiɛɛn, ji̱ buɔ̱n ni nyɛ ŋuan ka thi̱n cikɛ riap kɛ gaat kɛɛl ɛn guɔ̱mɔ. Cäŋ ben ni mak dɔ̱ŋ dee nyɔk ni kɛ näk piny. Kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr rialikä ci kɔn ɛ nɛn rɛy lɔɔk ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr ɛ serious. Mɛ lät ɛ ji̱dan ɛ serious. Ci mi duŋ ti̱i̱t ɛ jal lɔaac mi di̱i̱t. Kuay ti kulɛ wen ɛ cäŋ ci pua̱ny kɔn bi cop thi̱n. Kɔn nɛy ti cia li Gaaguɔ̱ŋ ɛ bi kɔn kɛ lo̱r kɛ ɣöö kɛn bä nankɛ. Kä cɛ tuɔɔk bä ɣöö tɛn nɛy ti kɔ̱riɛn dhɔriɛn, tɛn nɛy ti kɔ̱riɛn dhɔriɛn. Ɛn i̱ cä i̱ lim kɛ ɣöö lua̱k kɛ ɣä. Tɛn dɔɔk lɔrikun ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Dee la̱ri ma kɛ nhiam bä la̱ri Mathiaŋ bä rɔ la̱t yɛ kä ɣöö ɣän yɛn gaat Mathiaŋ kä rɛɛw. Thiäŋ Ki̱i̱r ɛn rom kɛ cɛy kɛnɛ Thiäŋ Ki̱i̱r ɛn rom kɛ bɛr. Go̱o̱rɛ tuɛn ni kun ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ tuɛn ni kun ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö nandun bɛ jɛ lo̱k kä thieekä ti kä ɣöö cia te kam Gaaguɔ̱ŋ kä rɛw. Kɛ yɛn gëël ɣɔaa wen mi kä kɛ yɛn gëël ɣɔaa guɔ̱mɛ. Ci Thiäŋ cikɛ thil cɔc. Bi cɔcdun ku la ɣöö yɛn ma̱t te dun Thiäŋ baarä tɔ̱. Luakä kɛ kɛ ni mɛ tɔɔt mɔ tɛn dɔlɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛn dɔlɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kɔn kɛ ma̱a̱t. Dee kɛ gaat ɛ tɔ̱ dee kɛn kɛ wä naŋ raar. Nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m te lɛ raan lɛt kɛ nyɛ gap. Mi ci raan bäw kɛ Thiäŋ ba lɛ kɛn tekɛ bäw. Lɛ kɛn bäw pat lɛ kɛn ka ɣɔl bi kɛn kɛ pat. Pat buɔkä nɔmɔ. Mi cäŋ kɔk ciekni pat buɔkä kɛl. Dee yɛ ŋueny gatdɛ dee pi̱w math kɛ kɛ gua̱a̱th cikɛ puɔ̱t thi̱n. Dɔ̱ŋ kɛn ji̱ buɔ̱nikiɛn tin ca naŋ. Tin te kɛɛl kɛ kɛ tin thil duel wal mi cikɛ naŋ. Kɛ ɣöö ŋot Arab Kali kɛn ni jiɛn. Dee kɛ kɔk ɛ wal ɛn kɔn ɛ cɔal i̱ Pennsylvania kä Arab Kali. Dee kɛ rɔɔdiɛn kɛ wal. Dɔ̱ŋ dee kɛ tom kɛ dee gat mi tëk dee tëk. Dee ram mi ci Kuoth ɛ jek ɛ ɣöö cɛ bi te thi̱n kɛn guɔ̱ɔ̱m ɔ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n ni di̱t. Dee wä thilɛ kɔn bɛl dee kɔn bi lim ni ram mi ci la̱t i̱ ben nɔmɔ bɛ la̱t. Ɛ jɛn mi go̱o̱rä ɣöö bä yɛ bä lim kɛ jɛ. Kä go̱o̱rä ɣöö video dee bä mi cia jek yɛn nyäŋni kä däŋ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Tin la ciɛ man Manuel Kuoth kiɛ Nyakim Kuoth. Go̱o̱rä tɛn dɔlɔrikun bä. Go̱o̱rä tɛn dɔlɔrikun. Ala ɣöö thilɛ cɔc nɛy ɛ ti kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔn nɛy ti dee kɛ luäk tɔ̱n. Kɔn ji̱ dhuaar yɛn ɛ tin. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ci kɔr bi luäk ɛ ko̱r. Kɔn ji̱ dhuaar ɛ tin ti raar kä America ti. Thilɛ kɔn tɛr kɛ kɛ canɛ kɛ luäk kɛ kɛn cikɛ ji̱ kumɛ kɛ nɛy ti ca wä näk. Wakä näk dhɔriɛn. Dhɔr ɛn daanɛ cɔal i̱ bar kuɔp ɛn daanɛ ciɛndiɛn. Ciɛ pök dee ni. Ɛ ci yɛn diɛn ɛ ti kɛn thi̱n. Jɛn kui̱ yɛn lɛ guic tɛɛr kɛn ko̱ tha̱a̱ŋ yɛn jäl kɛ muni. Jɛn ɣöö cikɛ dee ni kɛ ɣa̱li. Liɛmɛ yɛ kɛ ɣöö göörɛ 10 dollar kun. Göörɛ 10 dollar kun. Ɛn bä wä kä ram mi kä yɛn gua̱a̱r thieen tin Thiäŋ Baar a ciɛk. Ala ɣöö mi ji̱n gat nyal thieen baar kiɛ ji̱n nyɛ nyal thieen baar kiɛ ji̱n nyal kä Thiäŋ Baar. Kɛ ɣöö kua̱cä yɛ ta̱a̱ kɛ nɛy ti tɔt ti ŋa̱cä kä bɛ diw bä ɛ jɛn pekdun bä. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn guɔ̱mɛ. Ala kä Australia, nyari kä Lul Yol. Ala ɣöö uncle Gat Yol Lul. Ɛ tuur wal dhɔran kä cieŋ ku duɔ̱ɔ̱ŋ. Kiɛ ciɛ ɣɔk cɔk. Ala ɣöö ko̱r ɛmɛ nya nar. Lɛpɛ waŋdun thi̱n. Kä dhɔr te yɛ mɛ cɛ ɣa̱a̱m ɛlɔ̱ŋ. Mi ruac raan wä cɛ ɣa̱a̱m, cɛ cieŋ mɛ cɛ ɣa̱a̱m. Liɛmɛ ji̱ kɛ ɣöö mi ci video rɛ nɛmɛ yɛn ji̱ ti Facebook kä bia video rɛ nɛmɛ bia share bɛ cop kä nyariɛkä. Kä bɛ cop kä nyan ciök nya biɛl kɔŋ. Ala nyan ciök tɛc. Ji̱n nyan ciök bi cɔl ala ɣöö ɛ ji̱n nyal kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ciek cieny cany. Ɛ ji̱n nyal. Ɛ ji̱n nyal bi lɛt ala nyal. Ci bi lɛt kɛ lat ɛn, bi lɛt kɛ nyariɛkä kɛ ɣöö nyariɛkä ji̱n ɛ ji̱n ciek thieen baar. Kɛ ji̱n nyɛ thieen baar. Ala ɣöö dee lar yɛ ɣöö ci riɛk pɛn dhɔrun. Kä kui̱ yɛn. Kä kui̱ yɛn. Ɛn guɔ̱mɛ dee li̱em ni ɣöö a raan ci duŋdɛ guic i̱ nɛnɛ i̱ mɛn te jɛ mɛn bi duɔth kɛ jɛ bɛ lɔk kuɛ. Thim ni yɛ kɛ li̱w cäŋ ti thi̱n bi gaat ku lɔk kɛ ruth. Bi kɛn i̱ cam kɛ cak ɛn juɔk kɛ kɛl mɔ. Mi ti kɛ luaŋ, luaŋ ma luaŋ mɔ. A la nyɛ dhɔaarɛ mɔ mi la nya Lul Yol mi duɔ̱ɔ̱c mac. Kɛ ɣöö guur ŋa̱ckɛ jɛ ni diaal. Nya Lul Yol mi duɔ̱ɔ̱c mac duŋ mi cieŋ walɛ mi tëkni kɛn ti kɛ raar kɛn gatdi. Nath yiël geekni. Diɛw jɛ ci dhɔl dee ɣam walɛ. Ɛn liɛmɛ bia päl kä ji̱ Facebook duɔl a tëëk in moc cin. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee lim yɛ kɛ yɛn da̱ŋ rɛw pic wuni mi ti yɛn kɛ diɔ̱ɔ̱kdun bɛ rɔɔdɛ lar. Kä ji̱n mi ji̱n gat nyal baar la rɔɔdu cu rɔɔdu tɛ̱ jiɛ riɛk kä nɛmɛ. Mɛ ji̱ ciɛ nɛr dan jiäkä cu rɔɔdu tɛ̱. Bä ben kä nyɛ bo̱o̱l Lul Tut. Lɛpɛ waŋdun. Yɛn ɛ nyiee löl la ɛn ti nyɛ luaak kɛnɛ ɛn ti nyɛ muɔc. Kɛ ɛn ti nyɛ dämac ni col. Lɛpɛ waŋdun kɛ riɛk ɛ ci ben cäŋɛ. Kui̱ yɛn bat mɛn bi yɛn a la̱t di̱t ɛ. Dee a di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bɛ la̱ny ni mi ci nɛy di nyɛ ŋuan a la̱t. Dee jiök ni yɛ dhɔrɛ tɛ kɔn ɛ cɛ dak. Ji̱ buɔ̱n diaal ka piny guic kɛn kɛ piny. Ala ɣöö kɛn in diaal teni cäŋ ni ɛn cɛ nin. Köl a jiɛ lɔac mi di̱i̱t la wi̱i̱ a tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɣöö lɛ jiɛ lɔac mi di̱i̱t la tuɔɔk ɔ. Ciekɛ ji̱ nyariɛkä kɛ pic. Dhɔrɛ te ci yɛ mɛ cɛ thuɔ̱k. Liɛmɛ ji̱ kɛ ɣöö nyanar cu biɛt mi ci math dee jek cu biɛt. Ɛ jɛn la la̱t kɛ nyal cieŋdiɛn kä jɛn la ciek a lät bä dhɔrä. Kɛ ɣöö mi cɛ ben ni dhɔru cɛ riɛk ɛmɛ jac. Ɛ jɛn la la̱t kɛ cu biɛt. Kä ji̱n nyan cio̱ŋ ya biɛl bä cua biɛt yɛn diaal. La̱tɛ kɛ yio̱o̱kun kä Australia mɔ cia luäŋɔ bia ka̱m gaat ɛ tɔ̱ ba kɛ wä kɛ wal kɛ. Bi Kuoth Nhial kɛ luäk dɔ̱ŋ bi ri̱wdiɛn bi tëk. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱th ëë ca kɔn ŋɔ̱ɔ̱th ji̱ buɔ̱n tëë ca̱ŋ ëë bä. Jɛn ŋot dɔ̱ tekɛ ni tëë ni. Bä ben kä yɛ. Ji̱n Nyalol i̱ Nyaluak. Yɛn Nyalol i̱ Nyamuɔc. Ti yɛn kɛ friend, ti yɛn kɛ ciɛn to̱o̱nikun. Thiecɛ kɛ kɛ 10 dollar kun, thiec friend kun kɛ 10 dollar. Kɛ ji̱n Nyabuɔl bä. Thiec ji̱ cieŋdun kɛ 10 dollar. Kä ji̱n puɔ̱nydu yɛn ɛ Dɔbuɔl bä. Bia duec gööl i̱ ca bi duec la family mi ji̱ cieŋ ɣöö Dɔbuɔl mëër ji̱n ti kɛ gua̱a̱th. Kä Thiäŋ Baar. Yɛn ɛ Nyabuɔl diɛw jɛ kɛ yɛn gaat nyi thiɔɔk cɔk bä kɛ kɛɛl. Kɛ muɔɔr mëë duɔth. Ɛ Nyal ciɛ, ɛ Nya ciɛ ɣɔk cɔk. Tɛmɛ Nyabuɔl Lul Tut ɛ Nya Thok Ka̱t kɛ kä ciɛ ɣɔk cɔk. Puɔ̱nydä bä nya Nyan Juɔc la jɔ̱ɔ̱r bä kä ciɛ ɣɔk cɔk. Guiɛ jɛ a ram lɛt kɛ min ŋäcɛ ca dap kɛ jɛn dhɔr mɔ. Bia dhil lɛt yɛn diaal. Kä yɛn bä mi ti yɛn kɛ gaat te gat mi lɛt. Canɛ kɛ thol ɛmɛ gaat kɔn. Kɛ kɔn kui̱ kɔn ba kɔn kulɛ moc kɛ 10 dollar. Ɛ ji̱ cieŋdan ɛn kɔ̱kiɛn kɛ ca riɛk. Bi kɔn kulɛ ben moc kɛ 10 dollar i̱ canɛ kɛ thol ɛmɛ gaat kɔn. Jiökɛ ni yɛ ɛn bakɛ live video kɛ jal lääc kä cä tekɛ mi moc cin mi ci lɔcdä jiɛɛk ɛ jɛ. Ɛ cɛ go̱ri bä ruac thol. Dee lim ni ɣöö ɛ moc cindä ɛ Kuoth Nhial tɔ̱ lɔcdä. Kɛ ɣöö bä ruac mɔ bä kulɛ go̱r bä luäŋ. Cɛ wä kä live video. Ala mi guɛcä cä wiɛ cä ruac thɔl ɣöö ci lɔcdä cɛ jiath. Ala ɣöö gua̱n tɛɛr. Min jiɛth kɛ lɔcdä ci lɔcdä jiɛth kɛ ɣöö cia Thiäŋ Baar puɔ̱t. Jiɛth lɔcdä kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Mi gat man dhuaar mɔ mɔ kulɛ näkä kɛ ɣöö nɛy ti ku näk kɛ ni walɛ. Diɛw jɛ cikɛ yuuth thar kä jɛ. Cikɛ yuuth. Cikɛ nööŋ, cikɛ wä nööŋ ni bar cɛn ka̱a̱ŋ mi ci raan wä bar rɔɔdɛ. La ɣɔk ral la wiak käni bi bɛ raan ka̱n bi gɔaa ni ɣöö bi gat rɔɔdɛ wä nyoth. Diɛw jɛ gat col i̱ ko̱r ciɛ la̱t yɛn ɛ uncle Pal. Cia gaat ɛ tɔ cia kɛ yuuth ni. Ɛn walɛ mi ci ŋa̱c ɛ kɛ mëë dan. Ala ruac lɛp bi mi ruac kɛ ji̱ ɛ ji̱ raan IO. Ala lɔc bi rɛc ɛmɔ ɛ ji̱ raan Salva. Ɛ jɛn i̱ kualɛ lar ɣöö ji̱n mi̱thi kɛ tum alaga. Ɛ jɛn i̱ miɛn ɛn nɔmɔ kɛ jɛ. Kä ɣöö cä ŋa̱c ni kɛ day one. Ɛ ruac kɛ kɔn kɛ wun mi cɔal i̱ Cayuut Manyaŋ mi jiök Cayuut mɔ diɛw jɛ dhɔran i̱ ciɛ ka̱m ja̱ŋ. Cu yɛ lar i̱ ci ko̱r dee tɛɛr kɛ tetku. Ani tɛm nɛkɛ ca nɛ gaat cärkɛn kɛ tomato ni piny. Cäŋ ɛ wi̱i̱ jakä gaat Gaajiök kɛnɛ gaat Gaajaak mɛ wi̱i̱ kɛ jakä ɣöö bikɛ pɛn ka̱a̱m buc. Ɛ ji̱n kɛ ɣöö ni tuk ni ko̱r mi ci wä thi̱n. Gat col diɛw jɛ la wi̱i̱ a li̱w ni nɛy tin kɔ̱kiɛ lar wi̱i̱ wi̱i̱ rɛw. Ɛ jɛn ɣöö ti kɛ te da̱ŋ rɛw. Ti lät ti kä rɛy Gaajaak nan kiɛ dhɔran kɔn ni ti cial ji̱ kɛny. Ɛn ni ko̱r mi ci wä thi̱n bi gaat di̱t thuk kɛ lia̱a̱. Gat col kä ciɛ ŋa̱c ci cia wi̱i̱ni ci bi wi̱i̱n. Ci bi wi̱i̱n gat col. Ala dee yɛ dan ni nin kɔn kä meeting ko la̱t ala kuäär nam rasta. Cu kɔn yɛn kä meeting cakɛ jiɛɛn kɔnɛ nyit te la volunteer. Kɛn da̱ŋ ŋuan ŋäc kɛn ciötkiɛn cäŋ cɛn ciötkiɛn bi cɔl wi̱i̱ mi kɔn da̱ŋ ŋuan. Cu nɛy jiɛɛn cu nɛy wä kä thuk ga̱a̱n ca la Abraham. Cu nɛy wuni diaal ti ci ciek ji̱diɛn dee rɛt. Cu nɛy ji̱diɛn wä rɛt wä nɛy kɛ lim kɛ yio̱w. Yio̱w tëë kɔn kɛn diaal tëë thol nɛy kɛ kɛn cäŋ ɛmɔ cakɛ wä kɛ liŋ kɛn diɛw jɛ. Kɛ more than 1000 cua kɛ ka̱m nɛy ɛ wuni. Kɛ ɣöö mi ci cuɔ̱ŋ wun la tëë puɔ̱ny mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci mɛn ti kɔ̱kiɛn ti gööl cikɛ ben kɛ. Nɛy wuni Nathɛr i̱ nyin ŋuan ci nɛy kɛ wä jek. Kä Dominith kä Lincoln. Kä thuk gaat in cɔal i̱ Daniel Wal Makuac. Cukɛ nɛy moc kɛ yio̱w ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cu leny nɛy yio̱w tëë ci nɛy kɛ jek kä thuk Abraham. Kɛnɛ dho̱ri ci nɛy kɛ dɔ̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ dho̱ri ci nɛy kɛ dɔ̱a̱ŋ. Mëë nɛy däk. Cäŋ a kuän ɛn bo̱o̱r kɛ raan ɛ cam kɛn dhia dɛy mɔ. Cu kɔn bi niɛɛn kä duɔl. Duɔl i̱ kua ben ŋa̱c thi̱n a ɣöö ti kɛ rɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ɣöö cu kɔn bi niɛn thi̱n. Wä kɔn a gäŋ ni kɛ 5 in the morning. Ala ɣöö te latdä ti cien jiɛdiɛn. Kɛ ɣöö yio̱o̱k kɔ kɛn diaal. Tëë kɔn tëë la ka̱m kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ci tekɛ problem. Kɛ gat tëë te kɔw ri kɛn diaal. Amäni wi̱can kuɔt. Tuɔɔkɔ ni ji̱ yio̱o̱ni. Yio̱o̱k a jak diaal ka̱m kɛ ji̱ kɔk. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi la̱t thi̱kɛ thi̱n. Cikɛ kuɛn mɛn ku, cikɛ lɛ thraini. But kɛ ɛndiɛn bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. La̱t ni ji̱ thuɔ̱k cä lam ni ji̱. Kɛ gaat ti tëë ci wä muɔ̱ɔ̱p la̱a̱c ca kɛ bɛ näk kä Maiwut. Walɛ ci rɔɔdu nyɔk loc thi̱n wi̱i̱ duɔthkiɛn nyɔk ɛ näk ala ji̱n. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ko̱r kɛɛl yɛ dan. Ci pal kuɔn ci bi la̱ny puul. Cɛ naaw cia muɔp lac dee ci ŋu la̱th thieen bar. Gat in ci rɔɔdɛ bar kɛn yɛn ɣɔɔkiɛn. Kɛn yɛn bɛlkiɛn. Lɛ dhol thieen bar wi̱i̱ a nyuɔn rɔɔdiɛn. Kɛn kɛn jek bä ko̱r. Ca kɛ bin thuk. Ɛn täämɛ walɛ ma cie ku ŋa̱c ɛ ci thiäŋ bar kuan ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti cie go̱o̱r bikɛ cieny. Kä mɛn ti kɛn thi̱n kɛ ɣöö bekɛ nɛn ila ɣöö ikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci na wä tiath tëëkɛ nɛy ti ci thiay ti wa nyuaak ɛ nɛy diaal ti la Gaa-jaak. Ma cie ku ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ ku pa̱k ci nɛy tëë go̱o̱r i̱ ba juɔc raar ci ku pa̱k ci ŋuun ɔ dhɔriɛn. Ci rɔ ku nyɔk nyɔk ɛn dɔ̱diɛn cu ku jɔɔc ala ɣöö ci rɔ ku nyuɔth i̱ ji̱ raan Thälpɛ. Cikɛ ku nyɔk, ci rɔ ku nyɔk ɛ muɔp la̱a̱c. Ku kɛn ji̱ tɛ̈ru tëë kɔn kukɛ wä nyɔk ɛ muɔp la̱a̱c wanɛ thiäŋ banɛ. Wec ciɛ tëëk mi a thi̱n. Kä ji̱n diɛɛr dhɔaar ɛmɔ. Gaat ɛ näk kɛ gaatku tin gaatku ti thilɛ ri̱cdu mi te jiɛdiɛn. Bɛ bi̱i̱ni. Ti ri̱wdiɛn kɛn dhɔɔlɔ canɛ tin in tɛmɛ. Luakä lɔ daap kɔrä mɛ manikiɛn bä ri̱wdiɛn luakä lɔ kuɛn kɔrä. Ŋa̱cä ni puɔ̱ny gua̱nikiɛn. Kɛ ɣöö ci ji̱n a 100% kɛ ɣöö bi Gaa-jaak näk. Cɛn bi ruac kɛ ruac ɛn la wa yɛn ciɛ ŋak tini ŋu thia yɛn diaal ciɛ jɛ ruacdɛ. Kɛ ɣöö dhor kɔn kɛn diaal. Cɛ kɔn moc kɛ problem in di̱i̱t. Ɛn la dhɔr a moc ɛ kɛ gua̱r yɛ kä min di̱i̱t tuut dar kä min di̱i̱t bɛ bin yath dhɔrun bɛ yɛn nɛ kɛ bi lɔcdɛ. Kɔn diaal ɛ wä ni kä Bentiu. Mɛni kɛn ji̱ Bentiu. Cikɛ kɛn diaal ci thia̱a̱c tɔ̱ni. Kɛ nɛy ti tɔt. Ɛ kɛn ci thia̱a̱c tɔ̱ni. But kɛn nɛy ti tɔt tɔ̱ni tekɛ kɛ power mi di̱i̱t kɛ ɣöö la ka bikɛ kum mi tekɛ ti nyin ŋuan ti kukɛ bi nɛy te ni bɛ ɣa̱a̱m. Kualɛ nɛn riɛk in di̱i̱t ɛn te ji̱ lɔɔkä. Ci riɛk mi tɔt, jɛ riɛk mi cɛ ni kɛ thiäŋ, kɛ riɛk thiäŋ bar mɔ. Riɛk in di̱i̱t, ɛ wula ɣöö lɔw kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ bi leth. Kä ci Kuoth kɛ ca̱a̱ŋ guɔ̱m ɔ la ɣöö kɛ nɛy ti dee ko̱l luäŋ. An ko̱r ɛmɔ bä diɛw jɛ duŋ tɛɛr kɛn a la kɛn puɔ̱ny lɔɔkä rɔ. Ci ja̱ŋ dee cop ɛn dhɔr ɛnan. Ɛ ɣöö kɛ nuääri. Nɛnɛ jɛ bä kä yöt. Cuanɛ rɔ̱dan bi lim, bɛ tha̱a̱ŋ nath lɔcdiɛn kulɛ wi̱i̱ a waŋä. Kɛ ɣöö banɛ kɛ cɔl ci ɣän i̱ ciɛ nyi ŋuŋu. Mëë ɣän ɛn ko̱r col kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gaat Nyakiɛɛr. Ti kɛn kɛ thok duëëliɛn mi dee cɔɔl kɛ ɣöö ciɛ kɛn diaal dee cɔɔl i̱ kɛn pa̱nykiɛn. Ɛ ciɛ kɛn i̱ kɔn Gaat Nyakiɛɛr. Kɛ ɣöö plan ɛmɔ ci plan ɛn diaal, plandiɛn ɛn ci kɛn jek ɛ jɛ bikɛ dhɔr ɛmɔ näk. But bä lim ni ɣöö $10,000 dee i̱ dämuɔɔr näk ɛ kɛ. $10,000 dee i̱ gatdu näk ɛ kɛ. $10,000 dee i̱ ciekdu näk ɛ kɛ. $10,000 dee i̱ muɔɔr dɔɔk näk ɛ kɛ. Dee i̱ guut dɔɔk ŋot kɛ $10, kɛ $10,000. Kä $10,000 dee kɛ gaat in kɔn in cɛ muɔ̱ɔ̱p lac dee kɛn kɛ luäŋ, dee kɛ luäŋ. Yio̱o̱ku käraadu ɛ ciɛk ti wä näk ni gaat diaal kɛ. Ba diɛw jɛ bikɛ ciɛk ɛ yio̱o̱k ɔ tëë ci kuɛn mɛn ŋuan. Yio̱o̱k ɔ tëë ci kuɛn mɛn ŋuan. Cam mi yio̱w thäl pä, cam mi yio̱o̱k ɔ. I̱ ji̱n i̱ duŋdu pɛl ɛlɔ̱ŋ, ala pɛlu ba nɛn ɛ Kuoth Ki̱i̱r. Pɛlu bi Kuoth Ki̱i̱r ɛ nɛn. Kä pɛlu bi wi̱i̱ köör ɛ nɛn. Diɛw jɛ cia bi succeed kɛ in the end. Kɔn dee jiɔni kɔn buɔ̱mnɛ. Ci gua̱a̱th thia̱k. Ci gua̱a̱th thia̱k ɔ ci ku jiɛk kɛn diaal. Bɛ ɛn thun. Bɛ ɛn thun kɛ ciöt ji̱thɛ. Bɛ ɛn ɛn ɛmɛ thun kɛ ciöt ji̱thɛ. Guɛc jɛ kɛn gatdi cikɛ thaar bi cop. Ɛ kɛn Kuoth mi lät ɛ la̱t. Kuoth mi lät ɛ dhil la̱t. Ba liɛmɛ yɛ yɛn nyiee Nyakuat. Pɛrɛni Nyakuat tin te kä Nebraska, tin te kä Minnesota, tin te ni gua̱a̱th ti raan thi̱n ɔ. Mi ti raan kɛ ɣöö dee Nyakuat ŋuc kɛ $10. A kuɛ inbox kɛ Facebook dä. Bɛ ka̱m kɛɛpdä. Bɛ kɛ lat. Ɛmɛni cäŋ ɛn cikɛ tuɔɔk ɛ cä kɛ jek ɛn yio̱w tɔ̱. Bɛ yɛ luɔ̱c mɛn cɛ jek thi̱n. Kä bɛ yɛ mɛn gɔaa bi kɛn ɛ wä la̱t. Bi kɛn ɛ la̱t ciɛ kɛ gatdu mɛ te duëël ɔ. Mɛ tekɛ mi mɛ thilɛ mi cam mɔ. Kä ci yio̱w tini cikɛ ka̱m gaat tini. Ti can ti tɔt tini. Kä cikɛ wä tëëkɛ mɛ gatdu bɛ lɔ tëëk yi duëël mɔ. Thilɛ mi bi baatɛ cäŋ mi ni̱n. Thilɛ mi bi baatɛ cäŋ mi ni̱n. La video mɛ latdä jɛ ka̱n wi̱cdä luɔc kä video kɛ jiɛk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Jiɛk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ tin ci tuɔɔk yi dhɔaran. Dhɔr ɛ tɔt ɛmɔ. Ji̱kɛ dee tɔ̱ kɛ wäth ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛ makɛ ni kɔn walɛ jur mi cial i̱ ja̱ŋ kä ti kɛn kɛ tuŋ. Dee tuŋdiɛn dee dhɔr ka jak ɛmɔ dee luäk. Guɛcɛ jɛ mi ci nɛ kɔn ɛ jek ɛ ɣöö bi ram ɛ nyuur bɛ ko̱r ɛ tɛr, bi ram ɛ nyuur bɛ ko̱r ɛ tɛr. Kɔn mɛndɛn manɛ gan tin kui̱ny mɔ la̱t kɛ mɔ. Kä ci gatdu ciɛ dap. Gatdu ciɛ ruet kä ciɛ dap kä ciɛ rɔm. Ɛ jɛn rɔm min ci rɔm gatdu. Ɛ jɛn rɔm rɔm nyiri gaatkiɛn kɛ jɛ. La gatdu anakä bi rɔ kuaŋni te du buɔru. Kui̱ci mɛn di ilɛl. Ŋäc kɔn ɛ dap dhɔaran dam thiec thiec kɛ ɣöö gaat li̱w bä kɛ juak. Mi ci tekɛ rɛɛdu kɛl, mi ci tekɛ julu kɛl, mi ci Kuoth ɛ ka̱mi. Kä ba ben kuany dup. But mi kɛn gaat ɛ tɔ̱ ti nyɛ ŋuan tɔ̱ kɛ ɣöö ji̱ buɔ̱n ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Guɛcɛ ɣöö mi ci kɔn kɛ go̱o̱r wal kä Arab kali. Kɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ dɔ̱ŋ dee kɛ wä tuɔm kɛ wɛl in cɔal i̱ penicillin, kɛ ɣöö penicillin la buɔt ɛ waŋ. Ɛn ɛ liɛmɛ yɛ kɛ ɣöö manɛ tetdan liɛmɛ ni yɛ. Cɛn bɛ kɛ tëë ram mi bɛ ben blame. But mɛni mɔ cɛ wä ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ bɔ cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ wä bat. Ɛ jɛn wä lɛ lɔc ran ɛ jiɛk la ti mi go̱o̱ri bi la̱r. But kulɛ ŋa̱c ci rɛy Gaa-jaak. Riɔ̱k in ci riɔ̱k ɛ jɛn ɛn ci riɔ̱k kɛ pi̱c gua̱r. Ci riɔ̱k kɛ pi̱c gua̱r. Cɛn Gaa-jaak diaal cɛn kɛ bi blame mɛ thok duël ɛn dap kɛ ji̱ thi̱n. Thil mɛ bä lar kɛ kui̱du. Ɛmɛni guur ɛn dap puɔ̱nydu ji̱. Kui̱c ɛ tin ci lɔ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n koc ɛ jiɛn wal. Thil mi bä lɛrä but bä la̱rä ji̱ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ kɛ gaatku tin ko̱ko̱k. Tin ci dap kɛ riɛmdu ci rɔ kulɛ wä luɔc thi̱n. Kɛ ku ja̱ŋ ja̱ŋ lɛ la̱t ji̱diɛn. La ŋäci nɛnɛ ca i̱ ci nɛmɛ jiɛɛk bi nɛy ti bikɛ wun bikɛ ben tuɔ̱ɔ̱m. Ci rɛy gak guɔ̱ŋ ɛnan ci nyɔt. Ɛ wänä dhɔran kɔn thiäŋ baar. Ɛmɛni in dhɔr loŋ cukɛ ti yɛn thi̱n ɛ bä. Kɛ ciɛ mandan ciɛ rɛŋ. Bi puɔ̱nydɛ bi nyɔt bä. Kɛ ci wä pa̱th thi̱n la gua̱ndɛ. An tɛmɛ kɛn ciɛ riɛŋ pa̱nykiɛn ti ji̱ loŋ cukɛ tɔ̱nɛ. Bikɛ moc kɛ problem bä kɛ jɛn wä yɛn go̱o̱ri. I̱ bi la̱t. Jiɛ dhɔaran. Ci go̱o̱ri ɣöö dee ciɛndan dee a save kɛ 10,000 birr. Kɛ $10,000. Ti ka̱m kɛ ji̱. Kärɔadu. Ɛn ɛ jɛn ɛn dee lar. Liɛmä ni yɛ. Kä cualä ni nyiti. Ti la ma thia̱a̱ŋ kä rɛw. Ko duacɛ $10 ikun. Bi gaat ka guɔ̱ŋ. bikɛ kɔn jiɛk thi̱n, bikɛ kɔn moc kɛ 10 dɔlɔrikiɛn, 5 dɔlɔrikiɛn. Kɛ ɣöö yɛn di̱t ni yɛn, yɛn Mathiaŋ, kä kɛ yɛn tekɛ riɛk tɔ̱ni mi ci tuɔɔk. Mi thia̱k yɛn a walɛ cieŋ yɛn a la thiɛŋ kɛɛl la ɣöö thiɛŋ baar kɛnɛ thiɛŋ ciɛn ta̱a̱r mi cieŋ kɛn kɛɛl. Cɛ yɛ dee ɣa̱a̱m a ko̱r ɛmɛ dee yɛn tɛɛr kɛɛl yɛn diaal. Kɛ ɣöö cɛ ben ɣöö bi Kuoth yɛ da̱a̱k tuɔ̱ŋ ni ɣɔaa kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy den ji̱n gat ɛ kɛ̈ɛ̈. Kɛn nɛy diaal. Mɛn ku nɛ ku ji̱ kɛn ki̱i̱r kä kɛ rɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Guɛcɛ jɛ gɔaa ɛ bä kɛ ɣöö cɛ yɛ da̱a̱k nɔnɔ. But ɛ duŋdun ɛn tɔt ɛn dee cop 10 dɔlɔrikun ɛ kɛ cup. Kɛ nɛɛkun cikɛ riap kɛ buɔ̱ɔ̱t piny kä nyakɛ kɛ kɛp ko̱r. Cikɛ mëë cia liɛŋ pan kä live video. Ɛ cɛn ka̱ny ni jɛ. Ka thi̱n kukɛ rɔɔdiɛn muɔ̱p live. Kɛn ko̱r ɛmɔ kɛ ɣöö bëë kɛ kui̱c mi duŋ liip kɛn ɛ gua̱a̱k kɛl. Kä dɔ̱ŋ ca bi dee lɛ joc kɛ thok ɛn dɔ̱diɛn. Dee kɛn ɛ luäŋ bä kɛ ɣöö ti kɛn jiɛ duɔ̱k. Thɔr biɛlikiɛn dɔ̱ŋ bikɛ pek kä Pakuur kä dɔ̱ŋ bikɛ pek kä Wädiɛɛr. Mi cɛ kɛ juɔc in kui̱ thia̱k ɛmɛ dee kɛ ben ŋak. Kɛ rup ɛ latdä. Rup ɛ latdä ci mi duŋ ti̱i̱t. Kä rɛw ɛ latdä bä ci mi duŋ ti̱i̱t. Mi gat thieen baar mi te thi̱n. Dee ɛ ŋa̱c ɛ pi̱i̱ mi lat nya col ɛmɔ ɛ thuɔ̱kdɛ min di̱i̱t. Ɛ thuɔ̱kdɛ min di̱i̱t latdä mɔ. Kɛ ɣöö thiäŋ baar ɛn kɔn dhɔriɛn ɛndan pɛl kɛ mɛ ɣɔ̱kiɛn. Mi ca jiäkni tɛt inɛnɛ ca kɛ car piny kɛ ɣöö jiäknikiɛn lɛ kɛn a luay ɛ bär la gua̱a̱m ɛ bär bi kɛn kɛ luay. Bi kɛn kɛ tet kenäni kiɛ no̱o̱r ɛndan ba jiɛt ɛ jɔp. Jɛn gua̱a̱n ba ɣɔ̱k ma̱a̱th thi̱n lɛ ya̱ŋ ɛ bä bi̱i̱ rɛ ni ji̱wdiɛn ɣöö la ŋäcɛ mi wee wäk ji̱w raardiɛn ba wä yɔ̱t ɛlɔ̱ŋ. La lot ni ji̱ wän tekɛ la ɣöö ca kɛ ŋi̱eec cikɛ rɔ ŋi̱eec mɛ ɣɔ̱kiɛn. Ni ti pɛl pɛl. Ɛn dee kul lim ni ɣöö yɛn ji̱ cieŋda cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Kɛ ko ci Kuoth kɔn ni guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ pɛl ko banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk banɛ ram mi cuc. Mi te ji̱ cuc kä banɛ kɛ luäk thilɛ kɔn thaay. Thaay dan ɣöö mi ca gaat kɔn näk. Banɛ rɔ dhil luäk. Yɛn diaal bidio ni nɛ mɛ ciɛɛr jɛ. Bɛ wä kä ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö dee luäk kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɔn cɛ kɔn wä bi lööt. Kä America guɔ̱mɛ kuny kɔn gaat ni ciaŋ. Kä kuny kɔn kɛ yio̱w ti nyɛ ŋuan ti more than yio̱w ti la kɔn ka thol kɛ ɣöö ŋäc kɔn ciaŋ America. Kä wi̱nɛ mi jɛn ci tuɔɔk ɛ cäŋdan kɛ liw cɛ da̱k. Amäni rɛy lɔɔkä wi̱nɛ mi bä go̱o̱rɛ luäk bä kä kɔn diaal. Thil ram kɛl. Ɛn dee ruac ɛmɔ dee lat cä lat kɛ moc cin. Mi ci lɔcdä ka̱c nhial kɛ jɛ. Kä tääm bä ŋot ɛ bä lɔcdä pal piny kä bä Kuoth Nhial thiec. Kä dɔ̱ŋ cɛn bi luny kä live video kɛ ɣän ci ɛn gua̱n live video ni wän. But cä thil cɔc. Kɛ raan mi ci thil cɔc. Kä nɛy tin te kä live video. Gula ɣöö thil raan cɔc mi luäŋ rɔɔdɛ jɛ kɛ ɣöö dee rɔ rut. Ɛ jɛn cɛŋ kɛn live video ni ciaŋ. But dee yɛ lim yɛn ji̱ live video kä ɣöö cuanɛ kueth ci kɔn tekɛ riɛk in di̱i̱t ɛn. Yɛn di kɛn ni tɛn gɔw tɛn la ruany te gɔw lat ni ciaŋ. Kä cuŋ kä Nuäär, kä Nuäär thaay. Min banɛ lat ni ɣöö thiecni ni Kuoth cuanɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔk ɛ bi lim. Kɛ ɣöö nɔmɔ bɛ nyin kɔn te ciɛn ni kɔn bɛ kɔn yar. Mi ciɛn ɛn cɛ kɛn raar jɛn cɛ bi wä ko̱o̱r. Guicɛ bi duɔɔr ben ci mi tɔt bɛ te mi tɔt bi naŋ ko̱o̱r. Mi kɛn ɛ thiay ɛ pic mi cäŋ ɛ jɛn cɛ thiay bɛ te mi tɔt bi naŋ ko̱o̱r. Ko̱o̱r ɛmɔ kɔn diaal kɔn Nuäär. Ni cin kɛɛliw ku kɔn kɔbɔr dhɔran kɛɛliw dhɔn Nuääri kɛɛliw wänä kä Bentiu. Kɛ gua̱n tɛ̈r cɛ go̱ri bɛ kɔn woc completely rɛy dhɔran. Mi ram mi ci rɔɔdɛ jek bɛ ram a nɛnɛ bɛ lar ɣän ciɛ ŋakä mɛ kɔn cakɛ ci kakɛ bi ko̱r kɛ kɔn ji̱ kumɛ kac puɔ̱nydɛ jɛ. Go̱rɛ ni ɣöö lätdɛ ni mɛ lɛ kɛn a lar i̱ ɛ mobilization käkɛ. Ci jɛ lapɛ thuɔ̱k cikɛ kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ nath bä cikɛ pa̱r rɔɔdiɛn kɛ ɣöö mɛ ci lar rɔ ɣɔr Nuäär. La guickɛ ni ji̱ bi ram ɛn gua̱n tɛ̈r enemy Nuäär ɛn mɛn wä yio̱o̱k kɛ go̱o̱r kɛ ji̱ bɛ ji̱ wä luɔm ba ji̱ bɛ näk. Ciɛ mëë ci yɛn ɛ nɛn waŋ ɛ wut ëë cɔal i̱ Gatluak kä Bentiu. Ɛni kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ɛ Nuäär ɛ Nuäär. Ci kɔn thil cɔc. Cɔcdan ɣöö di ɣä. Cɔcdan ɣöö canɛ lɔcdan pal piny cäŋ ci mi jiɛɛk nɛn mi ca lat ɛ dämuɔɔr ɛmɔ. Päl lɔcdu piny thiec ni Kuoth kɛ wee ɛn bi kɔn luäŋ ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ bi kɔn ɛ wi̱i̱n. Bi kɔn ɛ wi̱i̱n kɛ ciöt Kuɔth. Ci ɣän kɛn lɔcdä mi duëël lik kɛ day one. Ɛ dee wä kä Kä nɛy ti cɔal i̱ IG ɛ bä ruac kɛ lëëp rɛw. Kɛ ci Ŋundɛ Biŋ lar i̱ mɛ guɛy kɛ kɛ naath ɔ i̱ bi thul kɛ jiɛ kam ni tɔ̱ i̱ cia la kac kui̱ci kä cia la rɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee kɔn Nuääri. Ɛn ta̱a̱ mɛ guɛy ɛmɔ. Kɛ ɣöö mɛ ca IO ca na joc ɔ. Lɛ yɛn ɛ cuŋ ala ji̱ IO. I̱ yɔɔ mi ci IG kɔn joc. Bia cuɔ̱ŋ kä rɛw wänɛ ni kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Ca kɛ lat ni wal kɛn tɔ̱nä. Kɛ jɛn ni kɛn wi̱i̱ wäl bi ku ruac kuri puɔ̱ny ni Nuäär ba ilap i̱ yuël i̱ cä ruac kɛ yɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ liŋɛ kä yɛn Nuäär IG liɛŋɛ jɛ. Ɛn ɣöö ca lar i̱ wi̱i̱ wäl bi ku ruac kuri puɔ̱ny ni Nuäär ba ilap i̱ yuël i̱ cä ruac kɛ yɛ. Ala ɣöö ɛn yuël i̱ guiy yɛn ɛmɔ mɛ ti yɛn kɔɔr ɛmɔ. Bia cuuc ɛlɔ̱ŋ kɔɔrä. Kä cɛ lar rɔl mac bä rɔ ri̱t kɛ tha̱a̱ŋdun. Ɛ jɛn tɛ̱, ɛ jɛn ɛ cɛ la̱tɛ. Ci rɔl mac cɛ rɔ ri̱t kɛ yɛ. Yɛn gaat Nuääri. Tin thilɛ raan ca̱r ca raan i̱ duundɛ mɛn dee cam bɛ jiɛt ɛ yuay nɛ kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ca la näk ni däman. Ciën dho̱o̱l ɛmɛ mi naŋ na bar cäŋ ka̱a̱ŋä. Ci puɔ̱nydɛ wä duɔth ca wä näk. Kɛn kɛ na kɛɛl. Puɔ̱nydɛ ca dee ka̱a̱n ni jɛ. Ca dee cäŋ ɣän ciek ɛmɛ cäŋ dee ka̱a̱n kɛ ganɛrɛ mɛ ganɛrɛ. Mi dee ka̱a̱n bä kä gaat in ca näk kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl. But cän dee ka̱a̱n kɛ ɣöö enemy. Ɛ cäŋ ca nɔ bä rɔ mat kä gaat dhɔaarɛ mɔ kɛ ɣöö cɛ wä ben cɛ na nööŋ kɛ ɣöö cɛ na naŋ. Cɛ riɛkdɛ wä jiäk ala jɛn. Kɛnɛ duɔth, kɛnɛ loc jɔk ɛ gaat kɛɛl ca puɔ̱nydɛ näk. Ciɛ jɛn a gɔaa kɛ mi ci raan nööŋ dhɔrun. Ciɛ ben nööŋ ciɛ naŋ thi̱n i̱ wi̱i̱ i̱ wakä näk kɛn ji̱ dhɔrun kä ca puɔ̱ny wä näk gɔaa ɛlɔ̱ŋ lɛny te diaal. Kɛ ɣöö ci nɛy te cikɛ nööŋ naath. Ɛ ji̱n gua̱n tɛ̈r. Ɛn dee lar tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö kenɛ rɔ ri̱t. Cɛ duɔth bar. A cäŋ ni kɛn dhɔl in ci lar ɣöö ca gar tɔ bi kuny mundiɛn bä mi ca lar wa yak bä ca kuny bä. Ŋot ɛ gɔaa kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r dee wä gua̱a̱r ɛmɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ jek kɛ gua̱n tɛ̈r. Liɛmɛ yɛ cä te teni cakɛ mat kɔɔr kä duundä liɛm. Liɛmɛ ni ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl canɛ tekɛ riɛk. Mi ji̱n di kɛt mi raan luaak Kuɔth thiec ni Kuoth wi̱i̱ bum. Kä mi ci ji̱ kä la na com mi cu kueth. Thilɛ mi bi kueth ni cu kueth. Mi la na com mi cu kueth. Ko liɛmɛ kɔn kɔn i̱ ti cɛ lä gaat ki̱i̱r ko ci kɔn video, ci kɔn live video mɛ canɛ jɛ nyuun ɛlɔ̱ŋ la raan ɛ wä bɛ ti gɔw lat kɛ jak bɛ wä kueth ciɛ jɛn ci kueth cɛ nɔŋ. Ɛn guic ɛnan ɛ guic ɛ ji̱ live video a ya guic ɛ la ram mi dɔ̱ŋ. Dee lim ni ɣöö a lɔcdan koc canɛ luny kä lany. Ala ɣöö latɛ kɛ pi̱c kɛ ɣöö kɛ ti gɔw ti tha̱a̱ŋdiɛn com kɛn a tha̱a̱ŋdiɛn yɛr kɛ lo̱c nath. Kɛn tin yɛ lo̱c nath wuɔcɛ kɛ. Nööŋɛ ni tin bi kɔn com ni banɛ buɔ̱mɛ kɛ yiëë community kä. Ɛ ɣän i̱ ci ruacdä bɛ pek inɔ liɛmɛ ni yɛn diaal kɔn i̱ ti cal Gaaguɔ̱ŋ. A wäni kä dämandan ni Thiäŋ Ki̱i̱r kä rɛw. Ɛ jɛn ɛn bä ben go̱r kä yɛ. Yɛn nyiee ma diaal tin nyiee ma Nyakuat mɛn gan ma Nyakuat. Puɔ̱ny community kädä. Man ni Manuel. Ti la man ni Manuel kiɛ man ni Nyakim Kueth. Liɛmɛ ni yɛ yɛn diaal ni raan na mɔcɛ kɛ $10. $10 kä raa di̱i̱t ɛ kɛ kɔn ti kɔn kɛ ti nyuan ti te piny mɛn te ɛmɛ ŋot kɔn bä ti kɔn kɛ ni ti te kä pi̱i̱ni. Ti kɔn kɛ ram mi te kä pi̱i̱ bä mi bi kɔn ɛ ta̱w kɛ juɔk mi go̱o̱rɛ yio̱w kä kɔn bä. La ɣöö guiɛ jɛ ɣöö ɛ riɛk kä kɔn diaal. Ba $10 di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi ram mi gua̱n duɔ̱ɔ̱r kä min thol na bɛ tetdɛ lɛ bɛ rɛy bɛ la jɛn. Ɛn dee jiöŋni yɛ bia tekɛ mal kɛ ciöt gua̱n kɛ gat yɛ Kuɔth in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Ɛn ya mɛn guäthnikun diaal. Bia te kɛɛl kɛ Kuoth Nhial.